Hola, Guido, ¿me necesitabas? Hola, hermosa, que sí que te andaba buscando. Mira lo que me he encontrado. Qué belleza, me encanta. Están prácticamente nuevas, tía. ¿Te gustan? Me encanta. Anda, niña, pero pruébatelas. ¿De verdad? Que sí que claro. Ay, mira la belleza, me quedan divinas, me encantaron. Son para mí. ¿Qué dice, niña tonta, para ti? Que no, que no. Tía, es que necesito que me las ablandes porque me lastiman mucho los pies. Y tú con esas patotas que tienes seguro me las ablandas. Sí, está bien, Gio, yo me las pongo un rato. Pero anda, niña, aprovecha el tiempo, ve a la panadería, camina algo.